News. IFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Suportado, ti panakasibog, dagiti mula, iti tree planting site, iti paset na ti barangay Dilanis, iti ili ti pasukin. Pabenda ito, iti inisyatibo, iti Bureau of Fire Protection pasukin, na sila isa yung kat ngayon ona. Iti panagmula, babaeng ti inorganisar, iti Ilocos Norte Parole and Probation Office, kaya na sinarunomag iti biyang CPFB pasukin, anang supusok iti panakasibog da. Maintenare na tinaso ang opisina, iti regular apan nakasibog dagiti mula, agpatingga na akabalandan ton ti tumakder dagiti na itugkel, ang mapagbali na kayo, idinto at ti panakataripato na adaduma, ket maintenare met dagiti probationers ka na parolis. Malaksi dati dito'y green support, ket nang isayang katpay ti BSP pasukin, iti fire safety lecture, kalpasan na ti aktibidad. Dito'y anay suro, iti panagsakbay kadagiti didigra, nang nangro na ti uram, ngay dakar na itatagundaway, pakairamanan ti panangted ti emergency response, no adadagiti agkasapulan. Kabinulig ti Bureau of Fire Protection pasukin, iti lokal na gobyerno, pakairamanan dagiti nagdudumang opisina, para iti panakataripato iti aglawlaw. Damag iti iliti pasukin, kadwa iti 99.5 asong lawag, Idol John, nag-istin, tatak, or men. Maraming salamat, Idol John. Manipod, ditangay pasukin, Ilocos Norte.